Molweni bani benkosi. Yabona ke thina nomonde asiqhelanga ujongwa thina. Siqhele umanyelwa. So bani futhi sithethe kahle sanosijonga simameleni. So masinibulise nonke kuhle kakhulu basibe kunye nani namhlanje. Ngabulisa nawe Mondesi. Enkosi kakhulu mfundisi. Molweni bethunani. Kumnandi, the atmosphere is good. Kumnandi balapha. Kakhulu. Izawuthetha nomonde. Unomonde unebali acinga okokuba kubalekile alibalise. Kodwa phambi koba sisondele kuloo ndawo ndifuna ukuva ngayo nje Monde sikanene isihloko selibali sithini, just isihloko nje. Ndingayibeka ngesingesi ndithi broken sisters do heal. Broken sisters do heal. Elibali libali lokuphila la mahlande nyoka kodwa libali le relationship, ibali lomtshato. Sizawubuza kuNomonde sincokole naye, mhlawumbi xa sincokola ungafumana mhlawumbi xa umamele ibe libali ungarelate mhlawumbi kulo. Sibuza uNomonde emva koba sigqibile uthetha naye simnike ithuba lokokuba athethe nawe mhlawumbi okufutshane kwibali lakhe. So zindawo nje ezintathu ezi sawuthetha ngazo namhlanje ukuzama ukomba elibali likaNomonde uba lithini. Mondesi, kwakho nanihlangene phi? Uyazi ngamanye amaxesha kudla ngothiwa umuntu xa umuntu umncwasile kodwa sobe kuncwasile nawe, uyabona? Yeah, but abanye abantu xa benza ngathi umnye umuntu oncwasileyo kanti kuyancwasana apha. Mondesi. Just nje la ndawo yokuqala yokuhlangana nanihlangene kanjani? Liyahlekisa mfundisi ibali lam no ex-husband wami. Sathi kujaniswa isofa ndandifuna i-transport ezawuthatha isofa zam endandizithenge online eDurban. So I was talking to a friend of mine endandikhula nayo eqhuba i-trucks. Athi ke yena ke no andisahambi apha eSouth Africa ndihamba apha eSadek, but ukhona umfo endimaziyo owayeqhuba i-trucks and he is still friends with abantu abaqhuba i-trucks ezisuka from Durban to Cape Town. So ndizakudibanisa naye. So wanika inamba yakhe ndamfonela senebusiness ke ngoku yetaxi wathi uzandizamela umuntu. So ngokuya sitransporta ke ngoku esofa samane sithetha sadibana ngolo hlobo ephonini and then ukudibana ngobuso sadibana eKapa because wayengumhlali waseKapa. Ekuqaleni kokuhlangana kwenu naqhuba ekudibaneni kwethu ndandikwi-event katata uNkomfa eKapa ndamxelela banizaba niseKapa ndandisendimbona bana ingathi apha ukhona umncwaso othile nam ndabe ndingamchasanga ngoba wayenolwimi olumnandi. Wayenolwimi olumnandi kakhulu. Enye into abandobulala ngayo, he was a good listener. Abantu abangoba masathanda uthetha. So mhlawumbe ndifumene umhlobo ke ngoku ephonini bakho into engandiphathanga kakuhle emsebenzini okanye endlini ndizawuncokola naye ndifumana uyamamela and uluciko uzawunimamela then acebise naqonda ubana yindoda le. Yeah. So emva koko Mondesi zizinto ezo ozibalulayo bazakutsala ngamandla kuye and njengoba besitsho uFather Jaya yaba ngathi zizinto ezipermanent ezinokwenza ubomi bakho nalomuntu buqhubekeke kakhulu. So engezinto ezakukhawuleza ziphele ngokukwakho. Ewe mfundisi, enye into futhi ndaqaphela into kokubana andimazi noba wayenyanisile na into kokubana akandazi. Because i-challenge xa uyi-public figure you are not sure if umuntu ukuthanda ngoba okanye noba ukuthanda ngoba
useredweni ukuthanda nokuba akakwazi. So yes, so I think one of the things was that he was ayengengomameli wenkqubo zasebusuku, so wayengandazi ke xa esitsho. Okay, Mondes masikhawuleze sithathe uba kwaba mnandi okanye kawusinike nje isentence ezimbini zintathu zokuba mnandi ukwenzela sizofikelela kule ndawo yoba kwaqala njani ukuba kubi, kodwa kawusinike nje kuba kwakumnandi kona, asinike nje ezimbalwa izinto owawuzi enjoya nyani ngaye ezabonakalisa uba tyhini ngumyeni nyani lo. Kwaba mnandi mfundisi kakhulu kwiinyanga zokuqala, but ndayenza clear into yokuba xa ndibona into yobana izinto ziyazisomelela uba clear, because ndadibana naye in my mid-30s ndabe ndisithi into okokubana andilo hlobo lokujola ncam ngoku ndimdala, ndifuna i-commitment. Ndaba clear nje from the word go. Wabe esithi ke yena ke nditshatile kabini wandohlula lo mitshato, so andikho sure if I want to. Uba ngaba I want to, I'm going to let you know. Unoba kwavela wadlula nje inyanga ezimbalwa wathi I am ready, let's commit kule nto, ndifuna ukukwazisa abantwana basekhaya. Sadibana ngo-2014 September wayalobola ekhaya. Kwakumnandi kakhulu mfundisi. Kwakumnandi kakhulu. Yeah, kwakumnandi kakhulu. So xa kumnandi kakhulu Mondesi, kawusinike sibembini nje manje ndizokuyeka sendinenye into. Okay, ekudibaneni kwam naye ndafumanisa into okokubana ufuna ukumove eCape Town, ufuna ukuphinda eTabankulu and uyoqinisa ishishini lakhe leteksi, wayeneteksi eTabankulu. So waplana ke saplana into okokubana uzawuthengisa iteksi zakhe because i-industry asenamali, uzawumuvela ePE. Ngelixesha engekamove wayihlala apha ePE iveki zibembini, then iveki yesithathu sehle sobabini sibheke kokwaba eTabankulu. Sasiyenza loo nto leyo into yobana si-maintain ngolo hlobo i-relationship. He was very present. Emntaneni wam zange abe nento ezi because ndiye nomntana, umntana wam wavele akho umuntu wathi kuye emihle yithi tata apha, wazibonela. He was very much involved ebomini buka emihle. He was very much involved nje ebomini bam kakhulu. Ufike ke ndikumuntu olazy, ndingena pressure bana funa ngandifunda uqhuba ndithini, ndafunda uqhuba ngenxa ye pressure wayenikeza yona. He was very supportive. So ngamazwi zonke ezi zinto wawuzifuna emyenini nowawucinga ba umyeni uzizo wathatha ngoba zizo nje. Ndathatha into bana zizo mfundisi, but mandithethe into ethi ngalamini ndivela kuyotyiswa utsiki kokwabo ngoSeptember kwavele kwathi umazelaphi wawumbonaphi. Kodwa ke yena into wayenzayo wandiqaphula lento bana wandiqaphula wakufaka uhlanga oluthi bazawuthetha abantu kuwe ngam uzungabamameli, abantu bayandibonela ngenxa ebantwini izinto. So bathe kusenzeke ezo zinto ndabe sendihlohlwe amanqathe egusha ezindlebeni anqumela ezindlebeni. So kwanto yena wandilungisa uba ze kuthi kufika izinto ezinegative ndibe sendisithi baby ndizawumamela wena kuphela. Yeah, Mondes masiye kanye kuloo ndawo because kulapho sikhona ngoku. Sidlulile ebumandini oba sicinga uba sonke siqala kubo. Yes. Make siye ke ngoku kule sentence yokuqala apho uqonda khona ukuba hey kutheni ngathi akunje ngoba bendicinga. Zintoni impawu ezimbini nezintathu ezabonakalisa uba hey before hey afike kodwa hey ndiyarhoga apha man. Ndilotyolwa ngoSeptember, pha ngoSeptember ndaconceive ngoSeptember October, then ngoDecember ndiyaqala ukuyohota like la holiday inde kama ndandiphangela ndisuka eTabankulu ndisiya eMthatha. On the 26th of December ngalonyaka ingxaki zam zaqala mhla kwaza iFortuna sivela kwenye ilali ekuthiwa kuseMvenyana then ndiyokwenza umsebenzi ubumakoti. Kwathi gqi iFortuna singena apha kwigravel engena elalini yakhe yazigijima yafika yavala indlela apha phambi kwemoto. And then abreke othuka athi oh okay ehle ndibona ba ngumuntu olilate la ayosabela kulo muntu olilate. Ndibuye ndingcolisela into bana mina lo sisa kumelanga into kokubana enze ngelihlobo ungumyeni womuntu uhamba nenkosikazi yakho fanele bana ahle emotweni eze azothetha lento ayithethayo nawe because bahlala I think about 15 minutes emotweni dilapha emotweni. Then zaqala ke ngoku apho ke izinto and then kwaphela iholiday kaDecember ndaphinda there's a buy ndafona ngenye imini andimfumane efonini
ndafonela umntana pha endlini ndathi ngicela sifone eroomini xa ifika ubhuti akekho ibhedi yondluliwe xa ndimfonela futhi kusekuseni mos ngo-5 kukhala iradio udlala inkqubo yendaba yasemhlobo leyasekuseni laphuma ikhwezi ndibuza mna uphi because ukhala iradio and akho radio apha endlini uthi khala emotweni uvuke ekuseni waye emotweni so ndafumanisa into yobana ikhona into eyenzekayo so ndafumanisa akasalali endlini and akungoku wangalali endlini and ingoku iaffair lena xa ndiyicingela ilapha kufutshane ngoba wakhawuleza waye endlini waphinda wathi fowuna ndilapha endlini ndayiqonda futhi uba umgama it's less than like 10 kilometers xa ndisibalela so it means ulapha elalini yes that was the beginning yes ndane-suspicions ndabe sendirhumba ke ngoku nezinye izinto ndafumaniseka ubana there's a lot that is happening sikanye kuloo ndawo Mondesi uba kwathi kanti kukho into ezininzi kakuzibethe nje entloko nansi lento kwathi kanti kukho lento kwathi kanti kukho lento kwathi kanti kukho lento kwathi kanti njengoba ndicinga into okokubana I'm the only wife ekhoyo apha ndikwi-polygamous marriage endingayaziyo usuka apha kum eBhayi ndibe under the impression that usetabankulu ekhaya kanti kwinkosikazi yakhe iseMatatiyela. That's point number 1. Ndafumanisa into okokubana njengoba ndilapha eBhayi uba kakho endlini ekhaya uhlalisana apha eMncipho eNatsikeni eMatshona kwenye lali nentombazana. Ndafumanisa into okokubana there are other women athandana nabo abatshatileyo. So at that time I was dealing with 5 women excluding inkosikazi le iseMatatiyela. So ngamazwi wena awazi noba wawuyinkosikazi yesingaphi ngolo so mna andisazi noba ndiyinkosikazi yesingaphi kwababa bayi-5 and ndafumanisa into okokubana during the course of ukudata kwethu when I'm in Cape Town andikwazi ukuyapha hlala khona yabona nantu bana uvalwe wathi usoncedisayo waya khona apha endlini yesisi uke uye endlini kabhuti ndithi mna no ndiye basehotel so xa ndikhona sesidibane ehotel eCape Town yabona and then but why it's been almost a year kanti lonke ixesha uyahlalisana nentombazana eyathi yakuvuka utshate mna yane-stroke she was airlifted back to KZN ngendlela wayedisappointed ngayo loo ntombazana leyo so ndafumanisa into okokubana so what I did ndaqokelela iinamba zala even the car awayihamba ngayo mna ndathi banahamba nayo nganafumanisa into yobana okay lena ayo yakhe imoto ndave ndafonela ama-chain arm ndathi khake ndijonge le moto phaa NRB ibhalwe ngabani yavele ibhalwe ngabani xa ndivula i-cabin hole zonke iidocument ezikule moto zibhalwe ngale ntombazana ndathatha la SMS number yakwa-Home Affairs ndayifaka phaa ka-Home Affairs wavela uba usisi ngumhlolokazi ndafaka ne-ID number yaleyo umyeni wam kuba sendifuna ukuqonda ke ngubana kwenzeka ntoni ndafika umyeni kwayena engu-divorced kumfazi wokuqala lo wesibini akabhaliswanga kwa-Home Affairs so ndaqokelela ii-numbers zonke zaba bantu bakhe ndazisave efowunini yam ndamane ndimbona emane evela phaa ifoto ye-ID kwezi status zala makhosikazi. Kodwa Mondesi kuloo nto yonke xa selubona ngoku ba heyi ingathi akunjengoba ndicinga and ndiyacinga apha we dealing with uNomonde Vakalisa onale ngxaki imbi kangaka wawuyithini le nto nanga la mantombazana amaninzi alumyeni wakho nabafazi obungakhange ubazi wena noNomonde Vakalisa owaziwayo ojongene nalento wawuyiphatha kanjani nawe uyiphatha kanjani lento yomfundisi I was broken kakhulu mfundisi kakhulu and ekwaphukeni kwam I didn't know what to do because uzawuhamba uxelela abantu story sakho and nguNomonde and people will judge you and there's a church involved. You go to church ufike umfundisi bethi divorce, you go to church uzofika umfundisi exelela ngesubmission, uphume enkonzweni you are confused, you don't know whether to, but the pain that you are feeling you asking yourself but Thixo, do you want me to be in this situation? Bengicinga uyandithanda mos Thixo, but I know that I don't think uyafuna into bana ndibe kule meko. That's point number 1. You go to your in-laws ufumanisa into okokubana
sister-in-laws, because awubanikeza imali, they are in support of these women, and these women bayawazi because yena wayenobuchule bokufumana abantu abasezintweni, uyabaqasha bafaka komasipala osister bakhe and all that. So nafumanisa into kokubana ngoku andiziva but inhlisa isidima ngobana ndiyaconfronta ngoku ye kumyeni wami, ndiyaconfront ihlisa isidima, and fumanisa bana the more ndiyandiconfronta is the more you're not winning. I'm not winning, and ke ngoku pregnant and yandisebenza kakhulu. I ended up losing the child, ndafumana placental aplasia. Umntana wasi stillborn, wafika eDoranginza seyivele ngesandla ebhubhile, you know, ufike izolo kusanamhlanje umntana uyasweleka. So there was so much that was happening on our way. Siyongcwaba umntwana, uyancokola nentankazana yakhe yambuza into kokubana uhamba nabandi, hamba nomama womntwana, andisengonkosikazi umama womntwana. There is so much that is happening and confusion. Ndiyamthanda lo muntu kakhulu, but now I'm sitting down, I'm asking myself a question, bana ndingajika ndande ndivuke emfundisi ebusuku ndimjonge xa elele khona ebhekisa umqolo phezulu, inhloko phezulu, ndivule ndimane ndimnyola, ndimane ndibuza uba ngumuntu wamanyani lo. I mean, how could he, I mean, is he for real? Ndimjonge man ulele peacefully, and now I'm thinking that indlela khohlakele ngayo because oh my goodness, there was a time ndandiqonda uba egciba echeba inqayi silapha erank siyaxabana undothula emotweni yakhe and phambi kwabantu abankule rankini kungecawe fama ndiyaphangela emvuselelweni. I was tempted ukuchola iBuxton ndimbetha apha enhloko, ndafumanisa into yokubana into ezakwenzeka kuyo ndizawuya ejele ngenxa yalo muntu, and I'm losing myself, I'm losing isidima sam, andisakwazi nothandaza because every time when I'm praying that Thixo ncitha le ndoda nditshintshe umthandazo ngamanye amaxesha eqoba mina mhlawumbe ngilo mfazi ngakho submissive emzini wami kuthiwa ndisubmissive njena kwi-prayer ngondixabana noThixo today, somandla change him, akatshintshi ngomso somandla change me, hayi kuya kuba wesi somandla ngomso so different, so many prayers, and ngoku there's so much eyenzeka ehlabathini that you need to be praying for wena ngaphandle kwalo mtshato, so it's taking so much away from me. Mondays kulo meko ibekayo ndifuna sifikelele kwisigaba sokushwangathela le ndawo uthetha ngayo. Ufikelele njani kwindawo okanye zindawuni ezokugqibela ezibonisayo uba ndenze konke ebendifanele uba ndikwenzile yaye ayinto bendicinga uba yiyo le? So lento ndicinga uba ndizawugcina yona yesidima yantoni bekundaweni kulaa point othe it's too much, ayindiqondi uba ndizawuphinda ndiyithathe lento kwangoku. I went to umfundisi endandikhonza kuye ngelo xesha, andazi ke noba mhlawumbi wayemthanda kakhulu na, because waske wandibiza mna wabuza into yobana yintoni ekunqanda into kokubana ungabikho sesithenjini wena, ngoba as much as in the Old Testament uThixo akakho against isithembu. What you can always do is to sit down, unga participate apha enkonzweni, because udibene nomuntu osesithenjini akho nto uzayithini. Ndaqonda into kokubana andililo hlobo ulisherayo andizokwazi, uyabona, that ndafumanisa ubana akho apho ndingaya khona, and ke ngoku ndikule nto endikuyo all the time, and mandincame into ethi uNomonde utshate ngo-2014, ngo-2016 seyiyeka. Mfundisi, I even took him out for i-birthday yakhe, eyam birthday inga-15 ka-August, eyakhe nge-12th. We went to Cape Town trying to ukulungisa umtshato, qoma masibeke bonke abantu ecaleni for 7 days. Kwakukubi kuloo nto leyo, kwaba mnandi 3 days, the rest of i-vacation wayeziqumbele, bahlale nami, afika apha eBhayi ahlale emotweni for 3 hours, oko beqala indaba kobetha umbango umuntu ehlele emotweni encokola efowunini, and afumanisa into okubana andisahlonishwa. Sometimes I'll be like ndihamba naye, athi gqilo sisi ihamba ngale fortuna yakhe aflikarishe naye aflikarishe back aphendule, ndikhona apha emotweni ndizamile ukubiza i-family meetings akazi-attend. And then ke ngoku ndabe ndalile ke ngoku mna ukuyosayina kwamantyi kuba sandiyibona ubana ayikho le, ndangayazi ke ngoku ubana umntu otshate ngomtshato wesintu uhlukana kanjani nomyeni. Ndafowunela inkosi yakwelaa cala ndambuza, wayibeka, then ndamcela into yobana ndicela uyolanda inkomo zakho kokwenu because undibambe ngezinkomo every time sithetha, because ngoku into ayisenzeka wayesele endinyanzela esithenjini. Kutheni ungakhange unikeze choice for me to choose uba I want to be in a polygamous marriage now?
He was like, ndandazi uba nawuzondivuma. And then ke ngoku ndathi xa ndicela ubana ndiyaphuma kule nto. Apho ndaqonda uba no ndizawufela emanyaleni. Wandithatha ekubeni endibethe ubusuku bonke, wandibetha iintsuku ezimbini, wandibetha on a Thursday, wandibetha on a Friday, in the afternoon. Wandithatha saya kwindawo engazange ndayibona eTabankulu. Drove the car there, and then sithi sobabini xa sifika pha, I've never told you this one. Xa sifika kulaa ndawo, then wavula ibhuthi wakhupha isipanela wathi hlika emotweni yam. I had to beg for my life. Niyandiva ndithi ndifuna ukuphuma emtshatweni ongandenzi happy, but now I'm going to be beaten to death. Kwanyanzeleka mandiguqe ezinyaweni zakhe ndimnqule ndicela uxolo, ndamxeba myeni wam ndiyakuthanda, bendidlala le nto bendiyithetha, ndaguqa because ndaxa ndijonga zintaba ngamawa, ndizawudliwa zizinja apha ndisobhubha, asoze ndicholwe. I had to beg for my life, but engqondweni yam ndabe ndisixela uba I am out, but now I need to be strategic. Then ndabuya ndeze eBhayi ndasixela into ubana no more. And then shortly after, I think it was hardly 3 months sikuloo nto leyo, laa ntombi ebefast nayo wayithatha wayityisa uTsiki. Okay, and ndicinga uba lo vutho ndaba kodwa Mondes just indawo yokugqibela nje, njengoba sifikelela kule ndawo yoba ndiyaphuma ngoku, kodwa enhlizweni yakho busowuphumile, and then usowuqonda uba ndiphumile uphuma oku, kodwa ndihleli. Akukho nto mhlawumbi uyicingayo uba isingathi impazamo yaba khona ekunikeni lo muntu ithuba, ndiphanze umnika ithuba, ndiphinde ndimnika ithuba, isingathi ndaphanze umnika ithuba loba andibulale. Kwakufana uba kakuhle mfura ndiphume kwangalaa Disemba ndandiyohota ngawo. But you always get ndiyaxolisa ayisozuphinde yenzeke, ndiyaxolisa uxolele, ndiyaxolisa uxolele, and then iyaqhubeka and iba strong ezi zinto zangaphandle, and indibizela amehlo kakhulu and nabantu aba unnecessary kwi-relationship yam. Kwakufana into okokubana xa sendihleli ndicinga kwakufana uba ndiphume kwangalaa December within 3 months of being global-lad. Mondesi, amakhosikazi ophukileyo ayaphila. Sifike kule ndawo yokuphuka kwakho, khawusinike istep sokuqala esiya empilisweni. Ndifuna ukuyenza mfundisi icace into okokubana it's not easy, and the reason why I'm here is because zange ndicinga uba ndingajikelwa by the very same person wayethetha into ezimnandi neziswiti kum. It's not easy to take that decision because it's not your decision alone. You have to involve uEmihlo obesentata ngoba ngutata wakhe lo. You have to involve your families nobabini. Into engapheliyo, you know. So it was very difficult. I had to take that decision. Ndixelela ifamily yam, ndaxelela nefamily yabo uba ndoyisiwe. Nabo bayazibonela mos yonke into and akho nto abangayenza. It's not easy mfundisi because uzixelela into okokubana hawe ndizawuqala phi ke ngoku, ndiyatshintsha ngoku ndizaba nguNomonde uma buye kwindeni. But uye uzixelela into obana it's not about anybody else, it's about me. Yeah. It's about my healing, it's about restoration yam. Ukuhlala, I decided not to answer his calls because ndamxelela into okokubana ayilungi. Wazama ufone, I did not pick up his calls because uzawundixelela into endiyaziyo yoba uzawucela uxolo athi let's try and work. Ndaqonda into okokubana ukuba ngaba andiphumi ngoku ndisekwi mid 30s, ndizawucinga ukuphuma sendina 60, ndingabisana wamandla lokudlala nabanye abantwana abanomdla okudlala nabo. Kanti ufuna udlala? Ndisafuna ukudlala. Nkosi yam. Because iba sisimanga sobana I understand abantu bathi it's difficult babeka le babeke nalena. Ndaqonda uba ngexesha amadolo esefresh ndisakwazi unxiba ihili mandigqotse apha because mhlawumbe iyawuthi ndicinga ukuphuma ndibe sendikhobokile, ithathe so much ngaphezulu kuba sehleli ithathile kum ngoku ndingasenamandla mandiphume ngoku. It was very difficult. Uzawufona unolume olumnandi and ke ngoku mfura
kukhona into endandiqonda into kokubana iyandihlalisa apha. Kwakumnandi kakhulu pha ekamereni. Nkosi yam. So yayilichulu unkabi lo. Wayidabe ngathi uyajive mfundisi. Okay, masibamba ungayinzulu. Bambe neklo ndawo. Mondes. Yeah. Kora into esiphawulayo Mondes. Kawusinike nje gaba. Your source of inspiration, healing and restoration. All right. Yeah, aphi ngoba ngoku kule nhlungu besikuyo sibona uNomonde ophilayo. Uphila kanjani? Uphiliswe indoni kulando obusithi amakhosikazi ophukileyo ayaphila. Uyabona mfundisi uThixo uye onyula abantu for a certain season to lift you up. Nobungathandaza kangakanani ushumayele kangakanani but uThixo will raise certain people because uzayifunda iBhayibheli sometimes it does not make sense. Ube nokholo sometimes your faith fails you but uThixo raise abantu. Ngaphandle kokuthenga ubuso bakhe usisithozi there was a time every day wayevela phone ndiphansi kwengubo ndilila afone ulapha ecaleni kwami umyeni afone afike ndifixiza usisithozi wayengabuza uba nomuntu ukhalela ntoni wayevela kudubule ngomthandazo and athethe exactly what I want from God. Okwesibini eza conversations sasiba nazo xa sibheke emvuselelweni sidriver ndiziphokoza kuwe, they helped me a lot. You guided me so much on that. And zange wawumthanda umyeni wami kakhulu but zange ube ngecala lakhe ungazange ube ngecala lami because we were clear to Nomonde umncinane. Nomonde, you are gifted, you are talented, God is using you, women are looking up to you. And then ke ngoku ndaqala ndaphikisha up ke ngoku courage and ndathi Thixo ndingcibe ufuna ndithini wathi Thixo now you are talking because ngamanye amaxesha ufika usithi ndifuna le afike la muntu akuphathe kamandi utshintshe decision ureverse but now I was clear that yayithi xa isithi izalanto ethi la bed la camera ndithi ndiyayazi ayizina kutya ayizina ntoni ndiyazi imandi gqithi but yona shame sorry so I had to write down that divide amacala ethu 10 things that make him happy about him, 10 things that are making me sad, 10 things ezenza zibe sad zagcwala, one thing eyandenza ndibe happy yabanye qha qwaba kwilicala isekisi umsipho wenjabulo. So ndasixela bana ndiyaphuma and udla ngokuthi uTD Jakes there is nothing that is so powerful like ingqondo yomuntu otshintshileyo, a power of a changed mind. So ndatshintsha ingqondo yami ndaqiniseka uba ndizawuphuma. There were temptations ndicinga bana ndiyoyika ukuphuma ndiyoqala into entsha ngaphandle but is it better bandihlale kule into endihleli kuyo ngoku but ndafumanisa into bana you know what, it is constant praying and crying to God nje ndiyaziwa umuntu okholwayo nasemazweni ndafumana abantu abayaziyo uNox usisithozi umfundisi uFaleni abamane benimotivate you know because babe soyiswa abanye bavele beze ndiqomba ndive kuthiwa hayi cancel good le ndiye umuntu abe starstruck ngoku abesithi yo washumayela kamadi ngalamini benqomba hey Nkosi yami andifuna ukuva reviews zemvuselelo mna ndifuna ukuphuma kule nto and I need you to help me but into endihlekisayo ndithethe ngiqomba hayi ndi right ngoku imani iqala phansi ne kwathi bakuthiwe yewethu utyise utsika umfazi uzolo zange ndilile kangaka umntana kwelicala ndahlohla ingubo emlonyeni ba makangandiva lo mntana ndazibuza uba ndikhalela ntoni because ndifuna ukuphuma nje. I called you when you said to me Nomonde you are crying because akekho umuntu otshata because ufuna ukudivorce. So ndafumana into bana the longer ndingekho kufutshane naye ndikude kunaye izawukhawulezisa iprocess ye-healing yam. It was in 2016 December ukuphuma kwam. So Mondes uphumile. Ndiphumile mfundisi, he's happily married. Ndiphumile but jonga ndandimcaphukela kakhulu ndandineza prayers ezithi ngasawena emoto anqumka imilenze you know yonke eza prayers ezi10 ezirongo ndambona uThixo uba uThixo nguThixo waboni namalungisa nguThixo womuntu wonke
lo mntu endimzondayo uThixo uyamthanda because the more ndikhala uba Thixo khawumbethe ngombane uThixo uyemsikelele. Mandivele ndiyeke lo mntu ndiqhube nobomi bam ndijongise kuThixo nempiliso yam. Into endingazuyenza kukunxiba isihlangu esitsha ndilimele ezwaneni. Let me first heal because awukhala ngesihlangu ndithi izihlangu zirongo kanti ndim khange ndizinike ichance yohealisha. So uzame ezinye izihlangu ngo. Yes. Yeah, Mondesi. Direct for ezinye izihlangu mfundisi. Hala. Yeah. Mondesi elokugqibela. Ndiqinisekile njengoba inguwe nje sukubona. Ndimhle. Yeah, umhle. Benza uyitsho lo nizayiphosa. Umhle kunjalo nje umhle nasengqondweni. Ubonakala ulumkile. Mhlawumbe apha ikhona inkosikazi ehambe oluhambileyo. Ecinga uba mandiphelele apha ngoba abukho ubomi ngaphandle kwalento. Mhlawumbi izawunyamezela nje kodwa isazela sayo inoba siyayixelela uba lento ithethwe nguNomonde ndimlo. Kawuthethe naye ungathini kuyo? Mna I would just pose questions ezithi. 1, uhlalele ntoni? Kumbuzo woqala. Ulala ngenyembezi yonke imihla? Umamela ubuxoki yonke imihla? Uhlalele ntoni? Uhlalele ntoni? And sometimes uba nefear ubana awazi ba yintoni engapha kokuphuma kwami kule ndawo. You should not fear. Sukoyika anything. It's not about anybody else. It's your sanity. It's for your sanity. Ingqondo yakho ekliye ekhaphukhaphu ezawukwazi ukucinga. Because ndifumanise into kokubana mfura ndasinda kancinane kubeni ndingabi ne-stroke. Ndandisendine pain emani balapha enhlizweni. Because ndiyacinga. Because this is what not I signed up for. Ukuba ngaba awulali, ukuba ngaba awusekho happy, ukuba ngaba what you use to make you laugh is making you cry. Ndixolela uzondwa ndimele inyaniso ethi phuma. Phuma, it's not the end of the world. Uzawubhubha ushiya abantwana bakho. Uzawubhubha ushiya ifamily yakho ekuthandayo. Uzawushunqulela ikamva lakho eliqaqambileyo. Because mna ndingasaphangeli nakakuhle on Sundays. Uba ngabe uyayikhumbula iSunday ka2016 2015 oko ndatshata ndandiphangela kakubi ndinamaxesha ongaphangeli ngoba uba ngaba ndothulwanga ngemoto ngapha eTabankulu andizophangela that Sunday. Thina sisi-freelancers ndazibuza umbuzo othi uThixo ufuna ndingarholi. Umtshato is a blessing from God. Why is a blessing of God izoba yi-curse? The Bible says that the blessing of God kuthiwa it adds no sorrow. Kutheni hle ndisela usizini nje? Definitely this is not from God. And isho umtshato lo ndikuwo is not from God, but behaviors and everything eyenzekayo it is not from God. I believe there's peace out there. I believe ukuthi khona contentment out there ngaphandle kwale ndawo okuyo ngoku. My suggestion futhi ukuthi for the peace of mind, for ukuze ukuthi ube productive nasemsebenzini in your daily life and everything, khawuphume mntasekhaya ngoba uba ngaba awuphumanga uzawukhutshwa. Ungakhutshwa ibhokisi yobana ufe ngestress, ukhutshwe nguye ekunqunqile. Ngokuba ngabana ningazange ndiguqe mina ngicela amaxolo ngendafela kulawa kweza fields zaseNtabankulu engazaziyo. Into endicinga uba isenoba incedile kweli bali likaNomonde kukuthi elahliwe yena kodwa yena uNomonde akazilahla. So xa ulahliwe sozilahla wena. Siyabulela. Kwakhona
lo mfo lo